بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kamaasan kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu biyusan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu sarta' iban kabuhi'. Ha amuin hikapasampay natu' in amanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala patut hipapasampay. Dayn ha manga daakan niya in parihalan sin pagtag-ipun kaniya ha katunggal niya Rabbul Alamin. Amuin Tuhan kiyakilahan sin kitaniyu patut pagtawhidan iban amuin lumayu' dayn ha unu-unu sakutu mahinang sin biya' katu'taniyu ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dalam yadtu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala daakan niya katu'taniyu in subay natu' siya sumbahun ha katunggal niya. In maksud pag-iyanun tawhid, in ma'na niya amuin tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala susumbahun, pagtag-ipunan, ha wayruun Tuhan kiyakilahan sin kitaniyu katan iban kilahun sin kitaniyu katan dayn ha bangsa muslimin iban sin bukun, buwat malaingkan patut in Allah Subhanahu wa Ta'ala sumbahun ha katunggal niya, wayruun sakutu niya hambuuk unu-unu. Ma'na yadtu sin tawhid pag-iyanun. Nagsugpat iban sin kalimat la ilaha illallah, ha ma'na niya wayruun amuin susumbahun mapatut sumbahun ha kasabunnalan buwat malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, in ngan niya, ha wayruun maingat magjual bahasa kaniya, dayn naman ha bahasa Anggalis, pa bahasa sin kitaniyu, amuin in Allah yaun bang siya ka in Lord pag-iyanun in God atawa amuin tukilaun in pag-iyanun Allah, buwat malaingkan bugtu' ha angan-angan sin kitaniyu, wayruun dugaing jual bahasa tarjumahan kaniya buwat malaingkan Allah, da tuud in mapatut hipagngan sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhan, amuin kila sin kitaniyu nagpapanjari katu', nagtag-amulahi sin katan piyapanjari niya, iban in Allah Subhanahu wa Ta'ala natipun duun kaniya in Asmaul Husna, kangan-nganan sarayaw-rayaw, was sifatil ula, iban sin amuin sifat sataas-taas, wayruun na dugaing tagmustahak kaniya buwat malaingkan amu in Tuhan natu' Rabbul Alamin. Dalam yadtu manga kamaasan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tafsiran sin pag-iyanun tawhid, siya na sa in amuin lumayu' atawa simiha' dayn ha pag-iyanun amuin pagsakutu kaniya. Malayu' dayn ha pakaradjaan maawn duun ha pagtag-ipun, pagsujud, pagduwaa, unu-unu na pangayuun, malayu' dayn ha parakala' pagsakutu, pagshirik, pag-iyanun ha bahasa Arab. Wayruun mapatut panginduwaahan, wayruun mapatut hahagsuan sin ibadat, wayruun mapatut pagpatilibunan, wayruun mapatut unu-unu pakaradjaan buwat malaingkan muwi' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala katan. Duwaa mu, hiangkat mu in lima mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magpatilibun kaw damikkiyan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha kangian, iban sin musiba, iban sin aramala, iban sin katan, hibalik mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' tulung iban tabang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magpuasa kaw ha karna' da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magtag-ipun kaw sambahayang karna' da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun hisiyu-siyu unu hagsuan bat malaingkan Allah. In ma'na sin tawhid, malayu' dayng ha parakala' pagsirik, pagsakutu, bat malaingkan madtu kaw pa katunggali sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin isa-isa niya ra in hagsuan mu sin ibadat mu. Isa-isa niya ra tunggal pangayuan mu sin unu-unu tabang iban sin pagpatilibun. Tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ra in ngan niya tawagun mu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala bugtu' ha angan-angan sin kitaniyu, amuin siya ra in makaritabang iban nagpapanjari sin katan kita' mu iban sin wala' mu kita', in Allah Subhanahu wa Ta'ala sawasa dayng ha katan unu-unu amuin susumbahun, iban sin pagpatilibunan, iban sin pagpangayuan, dayng naman ha malaikat, iban sin manga kanabihan, iban sin manga awliya, iban sin salihin, manga tau marayaw, iban sin katan susumbahun dayng ha manga iyukkil kahuy atawa kan pintahan batu atawa kan tampat iban sin kakahuy-kahuyan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala sawasa dayng ha manga iyan, malayu' wayruun sakutu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala limbang dayng ha hambuuk unu-unu dayng ha manga nasabbut. Amu ini pagiyanun tawhid. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parihalan sin manga tau nakauna. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin manga sila, hisiyu, amuin manga kuffar, amuin manga nagsirik, nagsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila na tuud in manga manusiya', amuin nangayu'-ngayu' sarta' imangut pa Tuhan nila Rabbul Alamin, amuin subay pa tuud awn makapatiut ha antara' sin Tuhan nila iban sin sila. Hinda sin ha antara' yan. Dayng ha manga malaikat, iban sin manga kanabihan, iban sin manga awliya, iban sin manga salihin. Mayta' ini hinang sin manga tau yaun? Sin manga kafir ini, manga nagsisirik pa Allahu Ta'ala. Subay pa tuud awn umutlang ha antara' nila iban sin Allahu Ta'ala. Pangamdusan, pangandulan. Bau-bau amu yaun kunu' in magdā barakat sin duwaa nila pataas sin langit pa Allahu Ta'ala. Biya' na sin piyagsumba sin manga Kristiyan, subay pa tuud hilabay in duwaa nila kan Nabi Allah Isa. Bahasa kunu', amuin magdahi sin duwaa nila pa Allahu Ta'ala ha supaya hikasuuk sin sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. Amuin naghangad hulat sila yaun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyawag nila sin hisiyu tuud in masuuk pa Allahu Ta'ala, makarā sin duwaa nila madtu pataas sin langit bahasa. Atawa kan sin duwaa nila. Atawa kan amuin mapaawn in iyaangan-angan nila maawn, dayng ha sabab sin amuin hinang nila yaun suluhan madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. In Tuhan natu' Rabbul Alamin di' maghajat subay awn pa magkadtu kari magdā sin duwaa sin kitaniyu, mangayu' nakaunu-unu tatabangan hajat atawa kan magpitilibun, subay pa tuud awn magdā madtu. Biya' sin kaagi bang mu amuin pahamun marayaw, in panghati pamaham sin manga bangsa Nasarani, hal sin pagtag-ipun nila pa Tuhan Rabbul Alamin, kiyaingatan nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyakilahan nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyakilahan nila. In tanda' niya, bang mu asubuhun hisiyu in Tuhan nila, in hiyan God the Father. Awn kunu' Tuhan amuin naggugulal Tuhan Ama', bat siya in amuin makusug mahakawasa. Sa' di' sila dumayrik madtu pa God the Father mangin duwaa. Subay hilabay nila pa God the Son. Subay hilabay nila mawn na pa anak sin Tuhan kunu' bahasa. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Hinangan nila pa tuud in Tuhan Rabbul Alamin anak, amuna bahasa in Nabi Allah Isa. Di' kaunun sin akkal. Di' kaunun sin akkal in Allah Subhanahu wa Ta'ala subay pa maghajat anak. Bukun kabayaan sin Allahu Ta'ala in biya' ini parakala'. Gugulalan in Allahu Ta'ala taga anak, di' mabaya' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan bukun pa isab, bukun da isab hajat sin Allahu Ta'ala in subay awn manga, amu in hati niya babai mahinang niya asawa dayn ha manga bangsa manusiya'. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Malayu' in Allahu Ta'ala dayn ha manga gugulalan siyabbut sin sila. In Allah Subhanahu wa Ta'ala siyabbut in ayat ini, amu in manga sila laung. Sila nadtu laung in manga manusiya', amu in nanginduwaa sarta' imangut pa tuud pa Tuhan nila subay maawn pa in suluhan. Magdā sin duwaa nila madtu pa taas sin langit. Liyawag nila pa hisiyu dayn ha manga piyapanjari sin Allah Ta'ala masuuk madtu kaniya, amu yadtu in pagmasuukan nila. Amu yadtu in paglabutan nila. Bang hikadtu mu pa bangsa Sug, iban sin kaibanan naggugulal dayn ha manga bangsa Muslimin, di' tuwan dumuwaa pa Allahu Ta'ala. Sa' subay na madtu pa manga tampat maha barakat. Didtu magduwaa, bat barakat kunu' bahasa. Ha, bukun diyakan sin sara'. Sabab awn tangkat, awn tampat mabarakat biya' sin masjid. Mabarakat in masjid, dayn sin tampat amu in kabiyaksahan sin kitaniyu. Kaingatan natu' subay kadtuun dayn naman ha katampat-tampatan kakubulan. Iban sin manga ini laung ta biya' yan amu in ini tampat bud, iban sin manga batu manunggul, iban sin manga puun kahuy, iban sin nunuk, iban sin hawnu pa in kaingatan sin kitaniyu. Piyanglangan sin Allah Ta'ala hal ini. Sa' in bangsa natu', di' mabaya' isab simingud sin hal sin Kurustiyan manginduwaa pa biya' sin fourth pillar bahasa. Mayta', sabab samata-mata laung niya sirik. Di' mabaya' sin manga bihan. Uy, piyanglangan yan sin Tuhan in bihan. Amu in awn biya' dagbus datu'-datu'. Atawa kan simintu piyaragbus tau. Atawa kan kahuy iyukkilan. Atawa kan drawing patta'. Di' isab mabaya' in bangsa ta pa amu in magduwaa pa biya' sabab laung niya, uy, sirik san, matarrang. Sa' in dagbus sin kakahinang sin sila, biya' da sin hinang sin Kurustiyan. Di' mabaya' pa iyukkil kahuy, di' mabaya' pa pintura patta', di' mabaya' pa kahuy, pa amu in simintu bihaun biya' dagbus datu'-datu', sa' madtu isab pa manga tampat. Madtu isab pa kubul, saukat na hi apu' niya, apu' niya hikaupat pataas. Sabab mabarakat, biya' na sin paghinangun sin manga tau magkadtu pa tubig indangan ha Simunul. Madtu pa kubul tampat sin apu' natu' nagda'wa mari pa Philippines, Sheikh Makhdum. Didtu mangayu'-ngayu'. Dayn kātu'niyu in magpakadtu, magdā manga kumawa' manga bihan ini kuwan. Kumawa' amu in lupa' ha kubul niya, karna' pagbarakatan. Dahun muwi', sibu' da kahitaw ha silupin pintingun ha lawm sin bay karna' barakat, uy, lupa' san laung niya kubul sin Apu' Makdum. Atawa kan hisabud ha unahan bay ha supaya in rijiki' nila magbarakat biya' sin pagbarakat sin pagsud mari sin Islam. Ha jaman sin maas yaun nakauna sambil dimagpak pa adlaw ini timaud in manusiya', tumaud amu in laung niya bang man tumaud in rijiki' namu' biya' sin barakat, iban sin kataud sin manusiya' di ha lawm ababaw sin in lupa' Pilipin. In yadtu. In yadtu piyanglangan sin agama Islam. Kita' mu? Di' mabaya' sumumba mangayu'-ngayu' pa santu, amu in magdā sin duwaa niya maha barakat pa taas sin langit pa Allahu Ta'ala, sabab laung niya sirik samata-mata. Sa' in hihinang niya madtu pa kubul, biya' sin paghinangun sin Kurustiyan di ha fourth pillar. Wayruun piyag-agan. Wayruun piyag-agan in kahalan. Amura kuman baha'. In piyag-agan in yaun dagbus tau, in yaun lupa' kubul, atawa kan tampat, atawa kan batu, atawa kan bud, atawa kan isab nunuk, atawa kan kahuy. Sa' maha barakat kunu' in bihaun. Way niya kaingatan, in hinang sin Kurustiyan, iban sin hinang sin pangaddatan sin kitaniyu ha biya' ini kahalan, In hulug niya shirik da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan imiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. Sila na laung sin Allah Ta'ala in manga manusiya'. Amu in manga sila mangayu'-ngayu' pa Allahu Ta'ala bahasa, sarta' imangut isab sila pa Tuhan nila Rabbul Alamin, subay awn suluhan magdā sin duwaa nila pa taas sin langit. Amu in sasuuk-suuk na piyapanjari sin Tuhan madtu kaniya. In yan piyanglangan kātu'niyu sin Allahu Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala jiyawaban niya kitaniyu. Ya Muhammad, baytai in ipun ku. Amu in manga sila nangasubu bang maunu layu' ku mawn kanila, atawa kan biya' diin in Allah Subhanahu wa Ta'ala makarungug ka sin duwaa, hagas-hagas iban sin makusug, baytai sila ya Muhammad. In hisiyu dayn kanila mabaya' mangayu'-ngayu' mangin duwaa kāku', di' maglagi suluhan. Di' maglagi suluhan. Mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu-unu, أستجب لكم, laung sin Allah Ta'ala. ادعوني أستجب لكم, laung sin Allah Ta'ala. Pangayu'-ngayu' kamu kāku', ayaw niyu na labayan pa tampat. Bang kamu mangayu' kāku', ayaw niyu na labayan madtu pa santu. Bang kamu mangayu' kāku', ayaw niyu na labayan madtu pa puun kahuy. Bang kamu mangayu' kāku' pagpatilibun, barakat, rijiki, unu-unu katan, ayaw niyu na labayan pa unu-unu parakala' piyapanjari ku katampat-tampatan. Direct na kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab wayruun utlang sin duwaa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in kaunan niya ikhlas, iban magad kaw ha unu in bitikan pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labay ha hinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun pagduwa-ruwa in yan mustajabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' kaw sin Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, ha waktu duun siya ha lawm sin kawman niya, abi-abihun in Ibrahim alayhi salam sin katan tau kawman. Amu in sumujud madtu pa santu yaun. Mangin duwaa pa santu yaun sabab malaggu'. Madtu pa tampat bihaini, pa bihaun, laung sin Ibrahim alayhi salam, وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. Laung sin Ibrahim alayhi salam, iyabi-abi na sin ama', iyabi-abi sin tau kawman, invite madtu mari. Sa' in Ibrahim alayhi salam wayruun tuud miyagad kanila ini. Sabab kaingatan sin Ibrahim, in kahalan sin manga tau ini ay kauna. Mangin duwaa pa santu yaun, taga mata, taga taynga, taga ilung, jukup in panggaway-gaway, sa' di' isab makahibal. Taga mata di' isab makakita'. Taga lima di' isab manga makasalam. Way. Ibrahim alayhi salam nagtaakkal laung sin bahasa. In hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Ibrahim. Sambil miyabut in pikilan sin Ibrahim alayhi salam, akkal niya laung niya, hawnu ba tuud mara in Tuhan ku ini? Di' isab siya mabaya' na sumujud magad-magad ha lawm sin pag-ibadatan sin manga tau kawman. Iban sin ama' niya, di' siya mabaya' sin hal yadtu. Sa' in Ibrahim alayhi salam, hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, amu in papaglawagun na siya sin Tuhan niya Rabbul Alamin bang hisiyu tuud in katunyukan sin pikilan niya. Sambil hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Ibrahim alayhi salam, nakatudju da siya pa Tuhan niya Rabbul Alamin, nakain siya, "Ya Allah," laung niya, "ya Tuhan sin amu in katan nagpapanjari ini." Laung niya, "Bang aku di' hidayatan sin Tuhan ku, mahinang na aku dayn ha manga tau laung." Hidayatan siya sin Tuhan Rabbul Alamin, ampa piyaratung madtu kan Jibril alayhi salam, piyakita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Jibril alayhi salam in Ibrahim, baytai siya, "Ya Jibril, in bihaini bihaun in Tuhan niya Rabbul Alamin, amu in Tuhan nagpapanjari sin katan katilingkal sin gumi iban sin dunya, iban sin katan sin ha taas sin langit kakitaan." Ibrahim alayhi salam. Puas dayn hadtu kiyakilahan sin Ibrahim alayhi salam in Tuhan niya Rabbul Alamin, ampa siya iyabi-abi sin ama' niya iban sin tau kawman ampa niya iyan. Laung sin Ibrahim alayhi salam, "إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني." Laung sin Ibrahim alayhi salam, in aku laung niya innocent aku dayn ha manga amu in pagsujurun sin kamu, panginduwaahan niyu, pagtag-ipunan niyu yan. Di' aku laung niya mabaya' sin bihan. Laung niya, di' aku, laung niya, inosente aku sin hal yan. Iban laung niya, in aku mamuasi aku, unu katu' manghugas aku lima, mamuasi aku sin katan hinang niyu yan. Hinang niyu yan laung niya bukun yan amu. إلا الذي فطرني. Buat malaingkan in sujuran ku da panginduwaahan ku, pagtag-ipunan ku, amura in Tuhan nagpapanjari kāku', إلا الذي فطرني. Amu in nagpaawn kāku' puas dayn ha kauway. Amu in nagdihil kāku' hidayat puas dayn ha kalaungan. Amu in nagdihil kāku' tunyuk pikilan pangatayan makabatuk madtu kaniya Tuhan Rabbul Alamin nagpapanjari sin katan. Laung sin Ibrahim alayhi salam, di' aku laung niya magad kaniya. Iban in aku laung niya, mamuasi aku sin katan piyagtag-ipunan niyu yan. In di' ku da laung niya puasun dayn ha katan amura in nagpapanjari kāku'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala tunyukan niya pikilan ni Ibrahim alayhi salam. Ha supaya gumuwa' tumampal in pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makalayu' dayn ha manga piyagsakutuhan sin taung kawman. Makalayu' dayn ha kalaungan sin taung kawman sin Ibrahim. Iban tumampal gumuwa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala mahakawasa. Iban patut susumbahun ha katunggal niya. Ha supaya masampurna' in pag-iyanun la ilaha illallah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, واتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Amu in manga sila Kristiyan ahlul kitab. Iban sin manga Yahud dayn ha manga ahlul kitab. In dagbus sin pagsakutu nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha wala' sila nakaamu pakatunggal pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kiyaingatan nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya nagpapanjari sin gumi, iban sin langit. Iban nagpapanjari sin katan. Sa' himinang sila suluhan ha pag-ibadat nila pa Tuhan nila Rabbul Alamin. Ha biya' diin dagbus. Puas pa sin kiyaingatan sin manga Nasarani, iban sin manga Yahudi, in pagtag-ipun nila subay awn ukkil dayn ha manga dagbus manusiya', piyaragbus nila bahasa Nabi Allah Isa. Iban damikkiyan dayn ha manga katampat-tampatan mahabarakat kanila liyabayan sin jaman sin Nabi Allah Isa, iban jaman sin Musa alayhi salam, didtu sila himinang suluhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ha waktu jaman isab bihaun, ha kalawa' na sin Nabi Allah Isa, hinang nila isab suluhan pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha jaman nila bahasa iban mabarakat in pag-ibadat, hiyagsu' nila na pa manga pari' nila. In parakala' sin pag-ibadat nila, iban hiyagsu' nila na pa manga tau makaingat ha agama ha kitab nila. Hati niya pari' dayn guwa'. In maingat ha kitab nila, manga ulama nila, pari' da. Damikkiyan isab in amu in laung sin Tagalog magbabasbas yaun kanila, pari' da. Mayta' sila himinang suluhan sin biya' yadtu? Mamarahi na ha bangsa Kristiyan, amu in madtu siya pa pari' mangayu' kaampunan sin pardusahan nahinang niya. Ampa sila isab baw-baw laungun sin manga pari' nila. Bang mangayu' laung sin Tagalog mangumpisal sin amu in manga ini, pardusahan nahinang niya, ampa niya hibungat in katan sin nahinang niya tagnaan dayn ha panagnaan sambil unu in nagjatu, ampa iyanun sin pari' nila, laung niya, "Iyampun na kaw sin Tuhan." In pangasubu. Hisiyu isab ya kaw pari'? In nagwahi matun kaymu, imiyan kaw sin iyampun na sin Tuhan in pardusahan niya. Isa. Hikaruwa niya, hisiyu isab in nagiyan kaymu ya pari'? Sin makaminsan sadja sila magtag-ipun ha lawm sin hangkapitu mamarahi na. Hisiyu isab in nagiyan kaymu ya pari'? In kahalan nila yan, kamu na in tag-atasan pa Tuhan Rabbul Alamin, misan sila di' na sumumba pa Allahu Ta'ala. Hati niya pari' na. In mag-save, in manglappasi kanila, sin pardusahan nila katan, dayng ha unu-unu mahinang nila baw sin gumi. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Hinang nila laung niya, siyangdulan nila, In manga kaparian nila ba'u Tuhan. Giyanti' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mahi, bang imiyan na in pari' nila, iyampun na kaw sin Tuhan, makuyag na. Okay na, sadakka biya' sin unu, maglupad sin kiyudkuran madtu pa pari'. Mamarahi na yadtu kanila. Hinang nila giyanti' Tuhan, mangampuni kanila in pari' nila. Hangkan mataud in pag-iyanun magpangumpisal ha waktu sin amuin adlaw-adlaw Ahad, bang kimugdan pa Nasrani, pa Kristiyan, adlaw Ahad, marasuk-marasuk bahasa in amuin simbahan nila. Pag-ubus yadtu mangayu'-ngayu', magsirik panagnaan pa santu, ampa lumabay kan pari'. Mangayu' kaampunan, mangumpisal laung sin bahasa Tagalog. Ampa hihistori niya in katan sin nahinang niya pardusahan, pag-iyan sin pari', iyampun na kaw sin Tuhan. Makuyag na. Tiyap-tiyap hangkapitu, mangayu' kaampunan pa pari', sin in pari' bukun Tuhan. Sin in pari' bukun Tuhan. Na in hal ini manga palangguan ha agama Islam, amu ini in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu', nahulug pa nagsirik da in manga manusiya' ha biya' ini kahalan, ha biya' ini lupa dagbus sin pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dayng ha manga piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'tani. Ha supaya masampurna' in pag-agama, masampurna' in pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن الناس من يتخذ من دون الله أربابا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn laung niya dayng ha manga manusiya' amuin hinang nila na in manga piyaragbus nila, piyasarupa nila Tuhan, labi na in lasa nila kanila yaun dayng sin Tuhan Rabbul Alamin. In lasa nila pa Tuhan nila Rabbul Alamin kari asali atas miki matay. Sakali nakabak man sila amuin suluhan pa Tuhan Rabbul Alamin, liyasa nila na in suluhan yaun biya' sin lasa nila pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang mu kitaun in manga magjatu. Biya' na sin amuin di ha hula' natu'. Awn parakala' sin manga Nasrani di ha Manila, ha Quiapo. Amuin bang dumatung na in adlaw pagbuhat pagdā nila sin krus nila, iban sin amuin santu nila nangituman na bahasa, miki matay. Sari na mapatay ha dan yaun sa bang ha kanila, hati niya shahid. Liyasa nila na tuud nakalandu' in amuin suluhan yaun dayng sin Tuhan Rabbul Alamin. In Muslimun, ha biya' ini kahalan manga palangguan ha agama Islam, in Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan sin pag-ibadat subay ikhlas madtu kaniya. Sambil maabut pa darajat miki matay in manusiya' ha ngan sin kalimat la ilaha illallah. Ha ngan sin kalimat in Allah Subhanahu wa Ta'ala wayruun mapatut pagtag-ipunan ha ngan susumbahun kasabunnal malaingkan Allah. Sambil pa maasag in dugu' sin Muslim. Bang mayan ha ngan niya, iban karna' niya, iban in ibadat madtu kaniya. Bihan masampurna' in la ilaha illallah iban sin pagtawhid natu' kaniya, amuin wayruun suluhan mahalga' ha lawm sin pangatayan natu' way. Iban wayruun tiyatapuk natu' panginduwaahan, iban kadtuun bisitahun tampat mahabarakat didtu manginduwaa, bat malaingkan in kitaniyu magad ha sara'. Bang hawnu in tampat daakan sin Allahu Ta'ala duun kita manginduwaa, biya' sin masjid duun kaw panginduwaa. Damikkiyan in tampat yan mahabarakat labi dayng sin tampat kiyakilahan sin kamaasan sin kitaniyu wala' imamu ha daakan sin sara' sin Islam. Hikaruwa niya, in panginduwaa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala wayruun sagga', iban wayruun sagnatan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala hi-direct. Madtu kaniya kitaniyu maghamatungan. Mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hibung hagas sin tungay risuk. Amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala magnaug pa langit dunya, siyabbut sin hadith. Ha lawm sin amu in lapit adlaw laung sin bahasa. Atas tu parakala' in taisun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw. Amu in atawa ha kan amu in ha bari, ikatung ka bari sin dum. Ha pagnaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in ini matup kaniya ha pagnaug niya pa langit dunya, ampa siya imiyan, hisiyu laung niya dayn ha manga ipun ku in mangayu' kāku' dihilan ku. Hisiyu in dayn ha manga ipun ku in magtawbat ha dum ini, ini ampunun ku siya. Ini taymaun ku in pagtawbat niya. Iban hisiyu dayn ha manga ipun ku in ha dum ini mangayu' kaampunan kāku', ampunun ku in pardusahan niya. Allah Subhanahu wa Ta'ala in mapatut hagsuan sin kitaniyu sin katan ibadat. Allah Subhanahu wa Ta'ala, in subay natu' panagnaan lasahun dayn ha katan kalasahan mu ha dunya ini. Iban sin Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malasa sa kitaniyu ha maas. Malasa sa kitaniyu ha ina' ama' natu'. Malasa kitaniyu ha anak asawa sin kitaniyu. Sa' bang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in subay kaw huminang sin ini, misan pa hikanungnungan, hikalasahan, himaas, subay mu sila tinggalan, subay mu sila layuan, subay kaw lumayu', subay kaw di' kumahagad kanila tatkala nagsulang, iban sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha dalam yan, kakitaan mu biya' diin in kalimatut tawhid, kalimat la ilaha illallah, masampurna' duun kaymu, sarta' maagad mu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in lasahun mu siya labi dayn sin ha paglasa sin manga kafir, ha suluhan na awn duun kanila hinang nila, ha supaya kunu' magdā sin lasa iban sin ibadat nila pa Tuhan Rabbul Alamin. Manga palanggungan ha agama Islam, nasabbut ku in kahalan ini, siyabbut ku in topic mawdu' ini, ha supaya in kitaniyu amu in masilang in pag-ibadat natu', iban kaikhlas natu', iban pagtawhid natu', iban sin pagsabbut natu' sin kalimat la ilaha illallah sampurna', in siya yan di ha lawm sin pangatayan natu', iban sin pag-ibadat natu', iban sin kabuhi' natu' ha lawm sin in kitaniyu la ilaha illallah ha lawm sin ka-Islam. Bang mayan in kahalan natu', mura-murahan awn naput sin kitaniyu dayn ha manga maniyu'-tiyu' kapaiddahan sin pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin nasampurna' in kalimat la ilaha illallah ha lawm sin kabuhi' sin kitaniyu. Mamaid aku ha lapal kasilasa sin kitaniyu katan. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.